Commissioner, I'd ask you a very warm welcome, please, to Marion O'Rourke. People who I don't know how many Arabic people are here tonight, apart from Yasser. But I think who? Najwan. So Najwan, hi. So I think you're going to be surprised to hear this verse coming here tonight, but you probably know what it is. Bismillah ar-Rahman. Oh, before I begin, I hear that in the Arabic that there's a connection in the sound of the Arabic and the Irish language. I've always heard that. So here we go. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala dhalin. And so the translation of that is, and then I will recite a couple more which I won't translate. The translation of that is, in the name of God, most gracious, most merciful, praise be to God, the cherisher and sustainer of the worlds, most gracious, most merciful, master of the day of judgment. You do we worship, and your aid we seek. Show us the straight path, the path of those on whom you have bestowed your grace, those whose portion is not wrong and who go not astray. So I recite a couple more, but I won't think. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wal asra. Inna al-insana lafi khusra. Illa alladhina amanu wa amilu salihati. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. I will read another verse about the dawn. Falak. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falak. Min sharril ma khalaq. Wa min sharril ghasiqin idha waqab. Wa min sharril nafathati fil 'uqad. Wa min sharril hasidin idha hasad. And then I will read a little bit because I just get mixed up in, there's a beautiful verse called The Throne. It's just for the sound, so I would just read it and then I know I'll fumble in it. Allahu la ilaha illa huwa el hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. من الذي يشبه عنده إلا بأذنه يخلم ما بين أيديهم ولا خلفهم ولا يخلفهما. And I get confused at that point, so I'll end it there. Thank you for this. Been absolutely super. No, I get the throw mic. Yeah. The poem is about hope of getting freedom. The poem was written in 19th century by adamant. He was involved in Polish independence movement. Actually, the other thing about that poem was this poem was used in movie in 1980s about a group of teenagers preparing some performance against Polish communist regime. So that is the poem about very quickly. Adamant. Miejcie nadzieję, nie tę lichą, marną, co rdzeń spróchniały, wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć ze swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem
przeciwne losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przestało w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. On the sunny side of it, we're very pleased to hear that my father's brother, his name is Richard Sheehan, and he went over to America with nothing in his pocket or nothing in his head except brains. And he met a Polish lady, and what did she do? She was a nurse. She married him. She rubbed him Jumped so down. quick. She put him through college first, and he became the public accountant for the state of Pennsylvania. And that's how the two of them got together, but I know children, unfortunately. But there we are, that's the story about Poland. I think it's very appropriate. And thank you very much indeed. Now our next guest is none other than Marion Gorman. Thank you very much, Marion. Have a poem in German, in the German language, and the poem deals with, I have to find it now, the poem deals with freedom, but freedom from another point of view, because it was written in the 1930s, early 1930s, and we all think of possibly concentration camps with the later 30s, but this started in the early part of the 30s, and it's a poem entitled The Moorsoldaten, and it deals with people who were in the concentration camps in the 1930s, in 1933. And so this very good friend of ours from Germany, who could not be here tonight unfortunately for other commitments, agreed to perform it last night for us, and I have it here on the mobile phone, and hopefully it will work out. Just as a thought before this poem is said, I suppose one of the things when somebody asked me last week what did I think freedom was, and freedom as such, I would say to it, possibly the only thing that is free is our thoughts. That is something that nobody can ever take away from us. So however much we might be embodied with chains, society, thoughts and anything like that, I think this is one thing we will always have, is our thoughts. So maybe with Syria at the minute, that might be the only thing that they have, but hopefully they will hold on to it. And I'll chance now Angelica reading this very powerful German poem. By the way, you might also know it, Paul Robeson sang it at a later stage, obviously in English, and indeed the famous Irish singer Lou Kelly. So it would have been called the Box Soldiers there. Eichen stehen kahl und krumm. Wir sind die Moorsoldaten und ziehen mit den Spaten ins Moor. Hier in dieser öden Heide ist das Lager aufgebaut, wo wir fern von jeder Freude hinter Stacheldraht verstaut. Wir sind die Moorsoldaten und ziehen mit dem Spaten ins Moor. Morgens ziehen die Kolonnen in das Moor zur Arbeit hin, graben bei dem Brand der Sonne, doch zur Heimat steht ihr so. Wir sind die Moorsoldaten und ziehen mit dem Spaten ins Moor. Heimwärts, heimwärts. Jeder sehnet sich nach Eltern, Weib und Kind. Manche Brust ein Seufzer dehnet, weil sie hier gefangen sind. Wir sind die Moorsoldaten und ziehen mit dem Spaten ins Moor. Auf und nieder gehen die Posten, keiner kann hindurch. Flucht wird nur das Leben kosten, vierfach ist umzäunt die Burg. Wir sind die Moorsoldaten und ziehen mit dem Spaten ins Moor. Doch für uns gibt es kein Klagen, ewig kann es nicht Winter sein. Einmal werden froh wir sagen, Heimat, du bist wieder mein. Dann ziehen die Moorsoldaten nicht mehr mit dem Spaten ins Moor. Sehr gut. My only baby, and our next guest is and the mind bowl of me and the bowl. Our next guest now, this is
is Majwan. So the poem in Arabic, and I said it's very nice in Arabic if you understand the meaning, but unfortunately, just 2 or 3 people here can understand the Arabic language. But I'm going to give you a rough idea about the poem itself. What we want to say actually, if a nation wants to have a life, it must that God fulfill their dreams. It is must that dark nights vanish and the chains broken. If anyone have a goal, they should take the risk and forget about danger. And those who doesn't like climbing mountains will live forever inside ditches, humble, weak, oppressed, and useless. His name Abu Qasim al-Shabi, and he's from Tunisia. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب الغدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للغيد أن ينكسر، ومن لم يعانقه شوق الحياة تبخر في جوها واندثر. كذلك قالت لي الكائنات وحدثني روحها المستتر، ودمدمت الريح بين الفجاج وفوق الجبال وتحت الشجر. إذا ما طمحت إلى غاية ركبت المنى ونسيت الحذر، ومن لا يحب صعود الجبال يعيش أبد الدهر بين الحفر. فعجت بقلبي دماء الشباب وضجت بصدري رياح أخر، وأطربت أصغي لغصف الرعود وعزف الرياح ووقع المطر. وقالت لي الأرض لما سألت يا هل تكرهين البشر؟ أبارك في الناس أهل الأمور ومن يستلذ ركوب الخطر، وألعن من لا يماشي الزمان ويجمع بالعيش وعيش الحجر. هو الكون حي يحب الحياة ويحتضر الميت مهما كبر. وقال لي الغاب في رقة محببة مثل حب الوتر، يجيء الشتاء شتاء الضباب شتاء الثلوج شتاء المطر، فينتفي السحر، سحر الغصون وسحر الزهور وسحر الثمر، وسحر السماء الشجي الوديع، وسحر المروج الشهي العطر، وتهوي الغصون وأوراقها وأسهار عهد حبيب النظر، ويفني الجميع كحلم بديع تألق في مهجة من جسر. وتبغى الغصون التي حملت ذخيرة عمر جميل عبر معانقة وهي تحت الضباب وتحت الثلوج وتحت المدر. لطيف الحياة الذي لا يمل قلب الربيع الشذي النضر، وحالمة بأغاني الطيور وعطر الزهور وطعم المطر.